Virðulegi forseti, fyrir 55 árum, þegar ég var 10 ára gamall, að þá grét ég mig oft og iðulega í svefn, þar sem ég var staddur á opinberri stofnun, yfir því órétti sem ég var beittur. Stundum var ég barinn, aldrei mikið, þegar að horfður öxl, en mér fannst barsmíðin ærin og meira en nóg á þeim tíma. Ég man það ennþá að þær stundir sem að ég lá milli svefs og vöku og tárfeldi, að þá hét ég sjálfum mér því að gera allt sem í mínu valdi stæði þegar ég næði að fullorðnast, til þess að sjá til þess að börn væru ekki beitt og beldi og valdi og óréttlæti af hálfu fullorðinu. Þess vegna finnst mér skáldlegt réttlæti fólkið í því að fá að vera í hópi þingmanna sem að veita því frumvarpi stuðning sem hér hefur nú verið borið fram. Mitt hlutskipti í æsku og mín kynni af opinberum rekstri á stofnunum fyrir börn og úlinga var með því besta helgi sem að þá tíðkaðist. Mín reynsla var góð að þýleiti að ég var ekki vistaður með opinberu valdboði, heldur var ég vistaður vegna þess að sá staður sem ég valdi á var félagslegt úrræði handa brotinni fjölskyldu sem var í vanda. Sú meðferð sem ég fékk var eiginlega lúxusmeðferð miðað við það sem tíðkaðist á þeim árum. Engu að síður að þá gleymi ég aldrei þessari dvöl. Þetta er lengsti og kaldasti vetur æsku minnar og hefur mótað mig sem manneskju sennilega meira heldur en sjálfan mig grunar og finnst mér þó að ég sé farin að kynnast sjálfum mér býsna vel. Ég fagna innilega þeirri mannúð og þeim vilja til að hnika þjóðfélaginu í framfara átt sem að kemur fram í þessu frumvarpi. Mannlegri gæsku eru engin takmörk sett. Það er ástæða þess að manneskjan hefur trú og vilja til að lifa áfram og til að lifa af. Á sama hátt er því miður mannlegri illsku engin takmörk sett. Það er hlutverk okkar að gera það sem í okkar valdi stendur til að takmarka tækifæri illskunnar til að blómstra. Við getum aldrei bætt skaða og sárindi á annan hátt heldur en að reyna að hnika samfélagin okkar í framfara átt. Með táknrænum aðgerðum getum við þó bætt fyrir fornar misgerðir og mér þótti innilega vænt þegar að forsætisráðherra baðst afsökunar á þeirri misbeitingu sem að börn og úlingar hefðu orðið fyrir á stofnunum ríkis- og sveitarfélaga fyrir hönd ríkisstjórnar og þjóðarinnar allrar. Sú afsökunarbeiðni nægir mér, ekki síst þegar að verkin
fylgja á eftir og verkin tala það að segja frumvarp á borði þetta sem sýnir einlægan vilja til að bæta fyrir misgerðir, læra af mistökum og reyna að halda áfram þannig að framtíðin verði betri og bjartari. Mér finnst það skáldlegt réttlæti að fá að greiða þessu frumvarpi atkvæði mitt og ég þakka innilega forsætisráðherra og öðrum sem að þessu stóðu og sömuleiðis þakka ég þeim þingmönnum háttvirtum sem munu leggja þessu frumvarpi lið.